Abüdongba trüba tsü nührünü chinung ko Tsingrangba müdheba tsü ngunung. Tunüo Abüdongba-nü lümlong jüre, abi chahnü amüdhe ko anyichehba rore. Hütsüeko Tsingrangba-nü bekhyah ade khingla nührü shemüsunung nengdang Tsingrangba akohba kheh pohki aparü jangjang ngungnüm kang. Nührünü phamüling apüm abi khyang jüng, tunüo abinü nührü hapümre. La, jingwingcho ihsa Reverend Pastor nü nüba, Women Pastor nü nüba, chengyang kihla Tsingrangba yu hiroba ihsa tungde yuchorü nü nükonü, hiba lithro la dikehrü dikehlarü nü nüba, yutsirü yutsilarüti, ko tsuzarüti alaa tsü, lithro nü nührü nengdang pathsa amüwanung chingnü dangkhidangnang jüba nyangnyü adi king khüdula. Turü yocho nyinü, künyangsenü, Tsingrangba yocho nyinü, ko adesü shitse langnü, ko tsüta ashuko amünyi lanü, khütoi, Abüdongba mübünung shulüm, hiba shükuh yonglang zaronü lirong, nührü atümung Jisu Khrista nengla künyangsenü khyüchore, hiba ashibülung ihsa atümung amüwanung thsasong. Chengyang kyo yocho, nengdang dangkhidangnangchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, akizarüti nengdang dangkhidangnangba thapche. Nyütro 23, 2022, bekhyah amüwa shibülung. Anüta Tsazila SS teacher, atsiyo dangkhidangnang, Tsari ex-deacon, atsüchiyu Doctor Manguliba, medicine specialist, consultant, Nichols Hospital, Khila Church Area, IC Lydia and Zilong Lithro Secretary, akizarü nengdang dangkhidangnang jüba, Yolila Azidara, amübü müsachinung, Bibisela Women Pastor, kihku yusi hinung, Talirüla JE, Tsingrangba yu, Doctor Alan Sangtam, Associate Professor, Discipleship Bible College, achangka dangkhidangnang mülungnü, chengyang kyo wünung atsüta linung. Ni ani kule bra kangsenang, nani sinu tu pha dang o techi, kang si chichi müwacho, cho asi nünü chichi müwacho, nyümong mükiba asang ta shila. Abüdongba, nü mübünung nyümong ade chinü müwacho, ashuko amünyi lanü, ihrü Sangtamti, nyübün khütoi hiba nyümong asa. Nü amsa kumung bojiro, nü mübünung liro. Abüdongba, ronü liba, ama apüm tenü nü asa, ala choma. Nührünü, künyangse nyangkeh jüchonü, tsüta künyangse shem suyare. Azarü mahkhang akhizarü khüdu, akang, atsa ko akohba, success aba, hitsü, chungyinü khüdu binü, lümchehnü, hau. Parü, hita ko tsile, ako, yapse pamba, chungyinü tsong su shangba, hitarinü. Khüdu khüta nang tsarü münü, akohba suro mütikehre. Nya khüdu, akoh, mahkhang azarü khüdu. Atsa kangba, khüinü tikehro. Kangna, research khüdunü yoba tsü. Azarü tsü ata milanü hidenü. Abüdongrü yuchotarü o, parü yuchotarü o, tsü müdhere rüba. Ata tsü azarü khüdu tsü nyichehba, abi yo psychology brain develop thsa adela amüdhe zaroba tsü kola, womb lanü hidenü tikehre rüba. Arüh ko azarü khüdu atsa kanung tsü atikeh ihsanü ko alih atsa la singmurü singsinung si khyamko zishe soba roh-i turü ko ihsa society influence amüla anile atikeh. konü, ade, khütoi khiyaro, tsuzarüti, nührü khütibi, nührü pümjila yasong yare. Atodala, wünung purüti, khiko khiyarüti, adesü, nursery la dikehko, khütoi la khiyaro, college papati, degree papati, thambal nührü apüm khübi yasong yare. Nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüsoh. Jehovah Jireh, nü cho apüm chiri jübong, müwajübong Tsingrang. Nü khyang tu anengse ko ahechi adichichoi. Amüiba Uwa, ihrü kang, hiba bekhyah tashi linü rode. Akang tsü yoba chicho du mah tani, ihrü tsüta apüm, bekhyah apüm nü chirinü nü müwajüde, Tsingrangba nü te künyang rinü he. Amüsa Uwa Tsingrangba, nü te rü khyang kang kutsatsa yoba chicho du mah, tsuba yongba müwajücho du mah, tade sü kuthsi lang sünü nü adrong nü müwajüko, papa nü nü müwajüchoba, hiri amüwanung biba, Abüdongba Jisu, nü khala jingde, nü mübü nü rode, Tsingrangba nü mükhicho chinung tsü, khürü du sü nü khyang la, nü nü müsachijang, nü nü mülangpehjang ko, ihrü akang amübü, kuthsi amübü, koro amübü, hiri apüm tsü, nü Khrista nü khicho jinü. Every single dream, I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've traveled this far, I confess. Days are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. Take me over the mountains, I'm leading you to. Take me over the waters, I wish I could watch. Take me over the answers as I cry out to you. I will trust, I will trust, I will trust in you. Through this, you know what tomorrow brings. There's not a day I had you have not seen. So in all things be my life and breath. I want what you want, Lord, and nothing less. Take me over the mountains, I'm leading you to. Take me over the waters, I wish I could watch. Take me over the answers as I cry out to you. I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I'll go. You're not already still. When you walk through the mountains, I'm leading you to. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. Ihsa yang Tsingrangba yusi hiro nengdang, Doctor Alam Sangtam, Associate Professor, Discipleship Bible College, Apukyang, bekhyah kangkajare. Chiringcho sanyaba nükona. Adesü atsungtwa, lithro la full time tikehrü, kang lithro la tikehrü, tikehlarü, yutsirüti, kang adesü ashuko amünyi lanü, shije lanü tsirü, hiba mübükuh la khütoi roko, chünye la akhizarü nengdang nührü yo nyümong-e, ko akhizarü khütoi hiba amübükuh yang roko, nührü apüm yang, Discipleship Bible College Principal ba nükonü, teaching faculty, students, kang iko ihrü kukhinü, Khrista amüi salam arangcheh chah adesü, kangsi salam chomüchire. Chünye la hiba thapcheh la, Tsingrangba yu khüdu chomüchinung tsü, tsatsa atsa müngu atsa chacho, nührü te künyangre, ko Tsingrangba khyang anengse chonü, dangkhidangnangnü shemüsunü lile. Hila yutsirüti khüdu liro nührü apümnü, I nengdang dangkhidangnang chang ihsa adesü mütozah, chünye lang Tsingrangba yu khüdu nyikonü, yuchikonü, ihsanü shishonü wünung, bekhyah ashitsiko thapcheh sa, sacho khunü, ade shida thüre khüdu baji chiyale. Hütsüeko ihnü akhi yocha alaa tsalanü du chonung-e, ihsa apümnü dangkhidangnangnü nyisonyele, khüi ihsa te pümji pümnü azengtacho khiko, hütsüsha chakehkonü Tsingrangba yu ihsanü nyichonü wünung dangkhidangnang pümsonyele. Hila Joseph, Joseph akang yukheh tsü ihsa apümnü yuchinü lile ko hiba Joseph akang yukheh lipo shati sangreba thangi lanü thanyang dashi tsü apüm tsü chapters 37 till up to 50 chapters dashi tsü lipo shati tsü khiwü khangla Joseph be khangla Israelrü khüta arüh akang lirocho hütsüba tsü ihsanü yukheh ngunung-e. So basing on the life of the Joseph, ihnü hila point asang, yunü asang hironyere. Hütsüeko hila Joseph akang tsü, akhudiba, Joseph tsü number one. Joseph saw a dream. Joseph nü melang khüdu melangcho. Hütsü verses 20 to 24 ihsanü tsüla kikangla ngunung. Joseph saw a dream, a dream, a living dream khüdu ngucho abinü. Joseph nü melang khüdu hütsüba tsü a bright future, abi nengdang future atsa khüdu. Abi nengdang aronung shala chingdrang atsa khüdu Joseph nü hütsü khüdu melangcho. Ko hütsüba melang tsü Joseph nü khode melangcho. He took it as his vision, münguchi khüdu abinü hütsü khyücho. Ko hütsüba tsü abinü reality, one day I will become somebody. Konü hütsüba Joseph nü hütsüba melang tsü khyükonü. Nyümong mükhu Joseph nü hütsüba melang, he saw a dream, not a usual dream. It was a something unusual dream. A dream that one day he will become somebody. A bright future. Abinü tsüngu bu khangla Joseph nü hütsü bikonü. I nyümong khüdu atsa thsanung hütsünü. He obey his parents. He obey his brothers and sisters. He walked with the Lord. Tsingrangba te tsinü, yocho nyinü, azarü atsa khüdu. Nyümong mükhu hütsüba dream, living dream tsü bikonü Joseph akang lirocho. But unfortunately, Joseph ba tsü nyümong khüdu aunü amurü khyang tsang hi bikonü wünung riwüsohde, abi nengdang arorüh kang becho. Ko hütsürü tsü, hila verse 20 lanü ihsanü khode khiwünü, he was got by his brother and put in the pit. Yungro khüdula Joseph tsü züdu sohcho. Ko hütsüba yungro tsü akhudi ihsa chünye langla ihsa shangla la tsalu bikonü shikari thsare. Tsaro mangala kanglungrü kyasenü tsure. Ta hütsüba bekhyah la hütsü mülicho tsü. Hütsütari yungro la tsü arühnü kanglungrü honü tsunung nengdang yungro tsü. Ikya thsanung ta aso ayungla la hita thsanung achironung mükohba khüdu. Ko hütsüba la tsü Joseph tsü rangyokonü zütusohkonü abi tsü la licho. There was no hope. There was no future. Joseph will die there with hunger and thirst. No one is there to rescue the Joseph. Abi hütsüba akang la abi licho. Ta when Joseph was in a pit, abi hütsüla lide, abinü yocho, abinü lümcho, the dream that I receive is a living dream and it is from God. So no matter any situation, circumstances, tusü ronyesüla, iyo müngucheh khüi liro, hila akang liba müngucheh. Hütsüekonü, even though I am in the pit, I know that my dream is a living dream and God will rescue me from this pit. Abinü hütsüba tsü longlüm lümnü lichoe dare. And I'm sure Joseph might have said, "My circumstances, my situation will never define my life in my future." Ihsa yo present circumstances, situation, ihsa yo future nengdang define müthsare. But our life and our future is in the hands of the Lord if you obey and walk with the Lord. Tsingrangba-nü nü khyanglang kangru jünung. Joseph, hütsüba alongdi lanü, kamadio Joseph hütsüba pit la tsü, he was praying to the Lord, asking the Lord to open the door and send someone to rescue me. Joseph might have thought and might have prayed to the Lord in that very pit. Hütsü liko thsanung e. Ko hütsüba bekhyah la Joseph tsü adesü tsurü tsü ihsanü azengtacho la khiko hütsünü chicho e. Today, chünye la, hila akhizarüti, nü nengdang pit tsü tu thsanung. What is the pit for you today in this morning? Kunü adrong hiba pit la chünye Joseph akang pit la züdukonü achüro mütsacho khüdu kyonü chünye ade kunü adrong. Hütsüba pit, a pit of mobile phone. Mobile phone la trap thsakonü, hütsüla müchüro shekonü, game saiba la, PUBG saiba la, kunü adrong akang perübai, future thsanya perübai. Your future is not in the mobile phone, my dear brothers and sisters in Christ. Nü yo future yo mobile phone la mühle. Kunü adrong hütsüba pit tsü tu thsacho. Maybe arüh nengdang tsü hütsüba pit tsü nüta nü hingba, mücha müraba, intoxicating drugs yongkha yongba, discourage thsaba, hütsüla kunü adrong chünye ade shochokonü, müchüro chekonü liba kunü khütang likhangle. Chünye la Dimapur la liba kunuti. Are you in the pit this morning? Nü pit la likhangla. Joseph rodu tsü abi pit la linye sela. Why? Even though he was in the pit, but he had a living dream. And with that living dream, hütsüba akang liba mongcheh tsü abinü müsüsoh mah do. Ko akang liba mongcheh tsünü abinü chehchobai. Hütsüekonü, kunuti, nü mongcheh akang liba mongcheh tsü likhangla. Even though you are in the pit, the Lord will rescue you. The Lord will send you somebody to rescue you. Ta nü akang liba mongcheh tsü nü akang la tsü mülikhangla. Just a normal and usual dream will come and go away. But the living dream will always stay and provoke you to come and to go forward. Hütsüekonü akhizarüti rong nü akang liba mongcheh tsü nü chünye mülikhangla. You have to develop and you should conceive the living dream. Hütsü mülicho khunü kunu adrong, hütsüba trap la, hütsüba yongro la lungrang konü, achüro mütsa konü, liba kunu adrong chünye hiba shangla lile. Sangtamrüti akhizarüti rong, ihsa la, hütsüba yo trap la, nü mülisohnya. Ta akang liba mongchehba tsü nü lisohnyale. Ko azadinü hütsüba tsü develop thsanung tsütale. Hila, ih azadinü theology khinung ihnü nyingchocho. So when I have decided to study theology, ihnü müküp khicho, ko iyo mongcheh tsü tu thsacho. Ih, I will not just study BTh or MDiv, ta ih PhD la khinung e konü, iyo athongchehba khüdu licho. With that was a living dream. Ko ihnü müküpcho, ko chünye la hila ako ngu ko yarübai. Kunuti rong, akang liba, hütsüba yo mongcheh tsü nü develop thsanung tsütale, ih develop thsanung tsütale. Anyüula, hila adesü, khode verse 39 ko, chapter 39 verse 20 la khinü, anyüuba tsü, from pit to the prison. Joseph tsü hütsüba rongko la nü chehcho. Joseph might have thought, "Okay, I'm rescued. My dream will come true." Konü yoko thsanung sükole. Künyangsehnü, aya, imorünü ihnü chehko. Hiba yongro la nü chehko, künyangsehko. But very unfortunately, Joseph was again sold as a slave to the Egypt. Potiphar house la, kulirü khüdu thsanungba abi ibecho. Ko hütsüba alongdi mühle, from pit to the slavery, slavery khüdu thsanungba, kulirü khüdu thsanungba tsü abi ibe konü. Abi foreign limih la, parü limih la hütsüro kulinü yacho. Hütsütade abinü atsa tsü khüdu rocho. Potiphar's wife nü tsa tsücho. But the Joseph determined in his heart that I will not sin against God. Azengtacho la khünü tsitsanü lile. Ihnü Tsingrangba te amünyi müshibanung, ih yuje la linung konü Joseph nü athongchehba khüdu khyücho. Hütsütade tsü, tusü ronye sela Joseph nü, he have resolved and decided not to sin against God. Achotsü abi stand firm thsanü hütsüla licho. Ta adesü, very sad and unfortunate. Hütsüta Potiphar's wife nü khode müküp dingko mükohcho tsü, abi tsü arahkheh chokonü, abi arang yo kula zütsohcho. Again, from pit to the slave, from slave to the prison. Again, in the life of the Joseph. Hütsüba akang Joseph tsü zütu becho. Arang yo surola abi anyüh li hütsüla liko. Alongdi mühle, there's no one, no friend, no relative. He was in a foreign land. Hütsü tsü atrorü mülicho. Hütsüba surola Joseph linye sela. Even though he was in a prison, he knew that when I was in the pit, the Lord sent me somebody to rescue. And chenge la ih foreign limih la, atrorü mühle, ih tsutsurü mühle, sharü mühle, sünüsü ih mütronung, tanye süla ihnü müdhele. The dream that I have is a living dream. Ih akang liba, mangcheh khüdu lile, ko hitsü müsanung, konü Joseph-nü, hütsüba adangkhidangnang liyade. Khode ihsanü, azengtacho la thalinü khinü. Hila khütang tsitsanü, hiba chapter 39, chapter 40, verse 1 to 3 la khi khangla. Hila tsü Joseph khyang tsü, hiba prisoner abi, arang yo surura lide. The Bible says, the butler and the baker. Anyü tsü, yangthsarü kula, dikehrü, cup hi konü, tsang hi, chihirü. Ko adesü yangthsarü kula, chongkyarü anyü tsü, tsamicho khunü, arang yo surula tsü, hütsüba Joseph liba la tsü, rang yo suri chare. Chapter 40, verse 1 to 3 la tsü, khicho khangla. Rang yoba khangla lide tsü, one was a butler, another was a baker. Butler ade tsü to khangla, the one who bear the cup, serving to the kings every morning, every day and night. Yangthsaba dede lede ba konü shirüba, chodaba, hütsüba tsü butler thsacho. Baker tsü yangthsaba nengdang tsuba yungba külüpchonü ronümba khüdu thsacho. Anyü tsü hütsüba arang yo surula pümde. Anyünü melang khüdu melang konü Joseph-nü hütsüba melang tsü thsa mülacho. Ko hütsüba thsa mülade tsü yujeba tikehcho. Ko hütsüru thsa konü butler-nü yocho. Ih khode nü chinang, ihnü nü nengdang nyümong khüdu yangthsaba te yuzi thsanung konü butler-nü Joseph te hütsüba nyingchoba licho. Ko hütsüba butler tsü khode nü chicho. Thalinü abi yo nguchi tsü thalinü yangthsabanü thsathsachonü abi tsü nguchichoso. Hütsüba bekhyah la Joseph had a big dream. Joseph-nü melang amüla khüdu melang konü. Who will interpret? Abinü müküp thinjo abi yanglila sünüsü mükohcho. Hitade hiba butler tsünü yangthsaba te yocho. Oh my Lord, yangthsaba, ihnü nyü khüdu müdhele, arang yola liba ihrü sü ko lichoe. Ko abi neng tsü Joseph e, abinü nü yo melang tsü, abinü interpret thsachinung e konü. Abi butler tsünü yangthsaba te hütsüru tsü Joseph yo testimony, abi yo recommend thsade. Joseph Pharaoh-nü Joseph tsü nü chicho, ko hütsü nü chiba khangla interpret thsanung tikehcho. My dear brothers and sisters, akhezarüti, nü chünye la, nü nengdang alongdi müliba surula nü lirü mah-o. Chünye, this generation is money power and political power la ihsa lire. Kuthsi likhangla nguchisü lichirübai, nguchi lirübai. To be honest, political yo background la backdoor appointment thsarübai. Ta chünye la suro nyitsarü atro politically, financially, money power mühle, political power mühle. Akhizarü atro discourage. Ko ih MPSC exam chünye, UPSC exam chünye, mangla tunü khüdu competitive exam chünye, ih ako ngunung mah tsü, no, there's no one to help me. I don't have money. I have no political background. Hita tsü ih nengdang tu thsao konü, atro graduate MA khe konü discourage la kunu atro lile. Amüi chinirüti, if you have a living dream in your life, if you have Christ in your life, Khrista tsü nü akang la likonü, akang liba mangchi tsü likhangla. Tusü thsa, tusü thsa, nü nengdang money power, political power mülinge, God is a powerful God and He will open the door for you. Limih yo kuthsi tenü la, political yo kuthsi tenü la, Tsingrangba rü re tsü tase tsü adiu mah do. And He will open the door. When God will open the door, no one can shut the door. Amüi chinirüti. Nyitsarü limih yangthsabanü trahti khangdichola Tsingrangba-nü khangdunung kohle. Ta Tsingrangba-nü trahti khangdiba tsüla limih yangthsathsarünü sünüsü khangdunung mükoh. Kuthsinü khangdunung mükohnung, limih yangthsathsabanü khangdunung mükohnung. Hütsüekonü, sünü nü trahti khangduchoro, hütsü chah yudsinü longdinü linung tsü khütang thsachire, akhizarüti. Hütsüekonü, why you should discourage when there's a living God who can open the door for you? When Joseph was in a foreign land, when there was no friends, no political power, no money power was there, the God opened the door for Joseph and he could release. Hallelujah. Hütsüba akang Tsingrang-nü, Tsingrang-nü khyang lang khangdu jünung. Hütsüekonü ro, kunuti, atsati, nünü hütsüba tsü lümcheh, lümkeh sohnyele. Three, number three la tsü, from prison to the palace. Abi khode prison la licho, hütsülanü Joseph tsü, he took to the palace. Nü chehnü palace lanü wücho. Khode butler nü, hiba butler tsünü Joseph nengdang tsü Pharaoh khyang hütsüro tsü recommend thsanü chaso. Pharaoh nü Joseph nü chehcho adela from prison to the palace. Ko nü chehkonü. Hütsüba bekhyah Joseph tsü slave Potiphar's house la kulirü khüdu, ayurü suro khüdu, abi tsüla lingesüla, abinü akang liba mongcheh ko Tsingrangba chah rükehnü licho tsü, Tsingrangba-nü abi khyang lang khangdo shicho, ko hütsüro tsü, abi hütsüba la chürocho. Ihsanü khode Exodus chapter 14, verse 14 la khinü hita lile, "Stand still, the Lord will fight for you." Joseph, ayurü suro, arüyoba suro khüdula lingesüla, Joseph-nü abi yo athongchehba tsü tring tringnü licho tsü, Tsingrangba-nü Joseph nengdang khata jüchoe. The time, khüpi khüpi la, mahkhang la adrongbi, nü nengdang khatarü, nü nengdang atrorü mülinung, ta, libo shita, Exodus la, nü chehba shiti thüre müya, arüh thüre müya yoba tsü, "Stand still, the Lord will fight for you." Sünü sünü mütrongesüla, Tsingrangba-nü nü tronung, Tsingrangba-nü nü nengdang khata jünung-e kunuti, rong. Hütsüba athongcheh yola linung. Hila, khode libo shiti, sangreba thünye, arüh anyüh la khinü. Joseph was 17 years old when he was put in the pit. Khode abi tsü hütsüba yongro la tsü tsozo, abi tsü kang 17 thsachoe konü, libo shiti, mükyüba sangreba thünye, arüh anyüh la khütang tsizanü yo lile. He was 17 years old when he was in the pit. Again, libo shiti yareba khüdu arüh sa, yareba thüro la yo syo, Bible la yoba tsü, Joseph was 30 years old when he took the prime ministership. Abi khode prime minister kangcho kang sangre thsacho yareba. 17 years old, he was in the pit. Prime minister, he was 30 years old, which means 13 years gap. Huh? 13 years. Joseph kang 13 dashi abi chongchanü abi atrorü müli achongcha suro kla mütochoba. 13 years. Ko hütsüba 13 years tsü tu thsacho. 17 plus 13 is equal to 30 years. Ko 30 years la abi prime minister thsacho. 13 years tsü 17 la abinü chehcho pit lanü hi, pit lanü nü chehba khangla, abinü kang 13 tsü, hila commentators, scholars nü yoba tsü, Joseph was as a slave only for 1 year. Kang khüdu du abi slave thsacho. And then 12 years he was in the prison. Kang 12 abi prison la pümcho yareba re. Prison la. So, Joseph akang tsü hütsürü tsü kang 13, abi ayurü suro, ko arangyo suro, achongcha la, abi akang lichoe ko yore. Khangla disü libo shiti thünyang, arüh mükyüba thüro la yoba tsü, Joseph died when he was 110 years old. Kang tsüküduba thüre thsade Joseph thsacho, which meant 110 minus 30 years, that means 80 years, he was as a prime minister. Hallelujah. He was as a prime minister for 80 years. Can I tell you this morning one thing? There is a more good time and good days than a bad days and a bad times. Ihsa akang la chongcha phamüling adrong ronung, tanyesüla. Hütsüba tsü akhiu chah tu linung. Ta nühnü ko ihnü akang liba mangchi tsü likonü, Tsingrangba chah rükeh ko likhangla, Joseph khüdu kyonü, nyümong khüdu Tsingrangba-nü Joseph khyang langkhang du sho khüdu kyonü, nü khyang langkhang du jünung. Hila amüi turüti. Hila lipo shiti sangreba thünye arüh asang la yonü lile turüti nengdang. Hila yoba tsü, Joseph father gave him a coat of many colors konü cho yole. Joseph aunü, Joseph khyang tsü a coat of many colors tu cho yore bare. A coat of many colors. Ko hütsüba chingki color papa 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 adrong chakonü Joseph tsü hütsüba thricho yore ba. Ati tsü tuo. It's not just only one color, but different colors. Hütsüba different colors to. Au khüdu atwa khüdu turünü, tsuzarü khyang rüdaba, chiye papa, lang papa la rüdaba yore bare. Chinye ata turünü, tsuzarü tsü tuition, school fee chakhangla is enough ko yon lamr bai. No. Joseph, father gave him a many colors. Lang papa la chacho mara. Kuthsi lang sü chako thsanung mara. Dangkhidangnang la rüdarüba mara. lümlong la jürüba mahrü, bekhyah jürüba mahrü. When our parents give times and monies and energies and prayer support to your children, khangla nü tsurü tsü nyümong khüdu langnürü atsa chüronung, müngucheh liba, akang liba müngucheh tsü chüronung. Joseph saw a dream. Ko hütsüba dream tsü fulfill thsacho, accomplish thsacho. Hütsü kyonü, nünü, ih au khüdu, ihsa turü khüdunü, ihsa tsurü khyang tsü, color khüdu du mah ta, many colors, coat of many colors. Lang baba lanü trüze thsanü tronü khode nünü ronümro, hütsütade Tsingrangba-nü ihsa tsuzarüti tsü müwajünung, lang khangdujünung. Joseph, abi tsü pit la 17 years, 30 years, abi 13 years struggle thsacho. But Joseph, one thing, very beautiful thing is that Joseph nü, he wait patiently. Rangchochore. Kulirü khüdu thsanyesüla rangchoko. Joseph tsünü, arüyurü surola, arüyula kang thüre anyi linge rangchochoe. Tsingrangba müdhechoe. Ko hütsüba akang liba müngucheh tsü Joseph nü müsüsoh. He waited patiently the Lord's time and the God's time. Akhizarüti, nünü, rangchonü mükapnü li. Just for a moment la akang tali. Ta nünü khode rangchonü likhangla, Tsingrangba-nü, nü khyang, Joseph khyang khüta lang khangduchicho, nü khyang sü hütsüro lang khangdujünung. At the last, Joseph tsü tu thsacho. Joseph went to the prison and he was in the prison. Abi khehla tsü handcuff lile, abi chila tsü chain raki lile, and abi yo chingi tsü prisoner dress lile, ko hütsüba khangla, yangthsabanü Joseph tsü tsicho. And Joseph came out from the prison as a prisoner with a handcuff, with all the chains, with a prisoner dress. He entered to the king palace and the king's chamber. Ko he met the king. He stood before the king, and there was a viva test. Joseph ninü viva test thsachoba mahrü. And that viva test la Joseph tsü pass thsako mah do. And that king chamber, Joseph khyang yangthsabanü abi khyang ring yochochere. Ko hütsüba ring yochokonü, when he come out from the chamber, he was not came out as a prisoner, he came out as a prime minister. Hallelujah. Within no time, Joseph from prison to the king's chamber, from king's chamber to the prime minister. Akhizarüti, nü akang liba müngucheh tsü likonü, Tsingrangba tsü nü akohsoh khangla, nyümong khüdu, nü nengdang viva test linung, hütsüba viva test la, nü akoh ngunung, Tsingrangba-nü nü khyang lang khangdujünung akhizarüti. From nowhere, nü tula müyo chengi linung sükole. Competitive exam, NPS exam, IAS exam la nü wükonü viva test thsade. When you are passed and declared from nobody to become a EAC, DSP, UPSC exam la pass thsakonü, nü IAS commissioner secretary kangnung mahrü, khüro along nyümnung. And that's how the Joseph life was. Hütsükonü, akhizarüti, nü ko ih akang liba müngucheh tsü linung tsütale, Tsingrangba chah rükeh linung tsütale, ko turü yocho nyi khangla, Tsingrangba-nü nü khyang müwajünung, ko nü akang liba müngucheh tsü müli khangla, rung akang liba müngucheh khüdu tsü chengila ihsanü khinung, Tsingrangba-nü müwajüng. Khütang künyangre, akhizarüti nengdang dangkhidangnangba shikhe, nyümong atsingse atsa la, thapcheh la chonü lirüti. Atsatsi yuchorü langbaba, Tsingrangba nengsekhi thsaba, ko adesü, langbaba tila khütoinü chengyang, nohlüm la chenü lirü apüm akoh ngunü khyako, Tsingrangba-nü, nührü chah kehba chi atsa khunü, müyurüti, müyularüti khütang amüwanung nguko, Tsingrangba-nü, nührü kukhi akang mülung ala müwajüng. Apüm te künyangre. Ihsanü pathsa khi müthsanung ta dangkhidangnang yunü khüdu anyüh kyonü. Dangkhidangnang konü hiba shibülung kupehchonü tsinung hütsüeko. Hila akhudiba ihsanü akhizarüti nengdang dangkhidangnang khyako tanyesü thali. Ihsa tsuzarüti chakangsü class dikehkonü online class kyo khürü azirü regular offline wünü yale hütsüeko atsiba la roh-i alimih suro phamüling amütsanü ihsa tsuzarüti michah tusü müthabanung Tsingrangba-nü tsüta tsatsa atsa du mütozah khangthuchang ihsa tsuzarü kangayong khinü wüde Tsingrangba rü amüwanung akang tsü te king tholümnung akohba müwajüng ko ihsa tsuzarüti nengdang mütozah lümchehnü hiba ashibülung sü adikehnü achangkachi Tsingrangba-nü trocho nengdang anengsecho ihsa müchangnü dangkhidangnangnung ko aro ze amüntsanung nengdang ihsa hila Mission Board Chairman abinü yukhya khikyanü zikanung shulüm lümkehnü yasohnungba chumüchire müchangnü dangkhidangnangre.